Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labonbwa wenge di mala o langa o kalata mienge ma David mwalalo na mlalo miemba dom na mo nde na di ma langamo esele biso di longe o kalata su nyamienge nomba mudi bua na milalo. Son yana Yesu. Son yana Yesu o sindeya e yalawe male yengeya o kedi wanu atopona bato bese baye se munye ge mende no ben kedibo lejo wa be mi obe e dedikoto me wemba na wa a Yesu omboa se munye ge mende no ben kedibo lejo wa be mi obe e dedikoto me mwemba na wa a Yesu mboa. Tengena na bole wa masoma pepele biso olanga na mwasoma sonta nele yalango udnala Yesu Kristu. Amen. Mienge mwalalo na mlalo miemba dom na maute nitila bena Yehova amabulele mwanu mwabasibi asambwele mongele ma matumba nde mwanu mwa Yehova muma tingame na tena obundea mongele ma mulema mwa ope onyongon na o nyongon. Amen. Bona tete na bona yeye. Mi miemba mi bane mi maleye biso omudimo mi anu na mongele ma bato babinama ebe basibi ebe badubedi nde omune mudi pe muanu na mongele ma Yehova. Nje na yedi wengi santete na min bamba mbane yende na mongele na mianu ma bato babinama ma mongele ma titimbaki to mianu ma bupem titimbaki. Yehova ben pe ipolo obulele mo nyambewe ke aben ningudi. Nde nje na ye mongele ma Yehova. Nje na ye mianu ma Yehova. Motutomo atitina a bulele mo. Onyola ni kapende mongele mamotabinama ma tongwa nonde yete na Yehova abamsemo mota mongele loba a yuele. Omlemle mwa sontanepe dibole obiana tongwea na ninkande tete amale eno kao nitem nasim kao nitem kao nisima tukwe kao nye monde ata akwali sane mose na monde enu nye hige apakwa na aima tukwa ende mulemi yepete na aima tukwa be mulemi nika na makaki mao pe masi matukwa odi janda muna tete muna yeye okusante tete makaki osisoa osibwa peto bongo ebanja atopite a londi sepenjena a makwalano na tondi o
pole bialabo o kalata Yakobo o epasa ya boso mwemba dom na samba etila bena jabea labwam na bowen bakengengete ba mawande omoy ombo asangwa mwenen nyina nu sima wengisane nu si ben peto edida betukwedi yende jomele Yakobo amabolano biso badubedi abona sango bandolo lo si wondobe odi janda muna tete muna yeye alea na iwie nje papa akwali sanenowa obiye na asima tukwa to biso jende babe na ba matukwe na te dipo osula londo lasu olnala Yesu Kristo. Amen. Tete lo balande di masomande wa onyole yalango. Leye mikusa na bana banyuwe ojemba na wa wende di lo badisima tukwe njo makwala no wa bolamo wende lo balabu. Leye mamboa masu na wende di lo badisima tukwe etumte no mbale na obodimbia te dina itna mumbia mutingame owa muimende ujene bosolo ninuwasi. Langwe ya pe mlong mongo mabadubedi na wa wende di lo bale na disima tukwe na di mabwate nyongi jene bedidi bajuke alongo batingamende na iwie ebanjanje no kwalino o malondemo odnala Yesu Kristo. Amen.